Global Trend компания киирэргэ түөрт пакет баар. Түөрт вход. Олор продукция атылаһар буоллаххытына или бизнесинэн дьарыктанабыт диир буоллаххытына түөрт пакет көрүҥэ баар. Бастакы пакет түөрт тыһыынчалаах. Түөрт тыһыынча икки бальзам кэлэр. Партнер диэн баар. Аҕыс тыһыынчалаах. Манна түөрт бальзам ылаҕыт. VIP-партнер диэн 14 9 мөһөктөөх. Манна биир спрей кэлэр. Спрей Павловс Спринг. Төрдүс пакеппыт менеджер 35 тыһыынча икки мөһөктөөх. Манна 12 бальзам, биир спрей, түөрт бальзам, икки спрей. Или-или. Или уон набор бальзам ылаҕыт. Кылгастык ити курдук. Бастакы вознаграждениебыт за приглашение диэн бу ежедневное диэн Ол аата буоллаҕына эһиги контракт оҥордоххутуна, то есть пакет атыылаатаххытына эһиэхэ хамнас сразу төлөнөр. Түөрт тыһыынчалаах пакет бастакы пакет атыылаатаххытына түөрт мөһөөк сүүрбэ төлөнөр. Иккис пакет аҕыс тыһыынчалаах атылаатаххытына аҕыс мөһөөк тюрдон. Үһүс 14 9 мөһөөк пакет атылаатаххына аҕыс мөһөөк тюрдон. Төрдүс пакет 35 тыһыынча мөһөөк пакет атылаатаххына аҕыс мөһөөк тюрдон разы ылаҕыт. Күҥҥэ буоллаҕына эһиги хаста пакет атылыаххын сөп. Ол аата эһиги кэпсээбит дьонноргут эһээкыттан кэлэн бу пакеттар атыластахтарына бу хамнастар эһиэхэ сразу ааҕыллаллар. Ылаҕыт сразу. То дьоннор ыйыталлар эппиэттээн кэбиһиэм. Аҕыс мөһөөктүөрдүн, аҕыс мөһөөктүөрдүн. Маны то разницата суоҕуй бу элбэх баай ууммут улаатан истэҕинэ дииллэр. Ол разницата буоллаҕына компания бу туохха хамнас төлөһөн үөрүүтэр. Маркетинг оннук оҥоһуллубут условията. Оннук. Так, дальше барабыт. Бинарный бонус диэн. Бинарный бонус туһунан мин сиһилии кэпсиэхпин баҕарабын. Кумаахы хоруйан. Такылгастык этэр буоллаххына команда объемуттан эһиги буччонноргут бар көмөлөөн маннык объемҥа таҕыстахтарына эһиэхэ статускутуттан тутулуктаах олор партнер уон бырыһыан диэн менеджер уон биэс бырыһыан бронза сүүрбэ итини сиһилии кэпсиэҕим эһиэхэ хамнас төлөнөр билин кумаах уруһуйдаан көрдөрүөм эрэ подробно так билигин наҕылыччы бинарная бинарный бонус диэни көрүөхпүт онно бу бастаан этиэхтээхпин клиент пакета биэһэн PV-лаах партнер пакета 100 PV-лаах VIP-партнер 200 PV менеджер 500 PV буоллаҕына пакеттар атыласпыт ото дьоннор атыылаһан мустахтарына эһиги копилкаҕытыгар бу PV-лар баал быһыытынан ааҕыллан суммаланаллар диэххэ так ыраас лиистэн наҕылыччы хаҕылыам эн бытаан оҥосто кэпсиэм так иккис дохуоппут бинарный диэн бинарный бонус компания тылалаана икки маркетинг көрүҥ үлэлиир бинарный уонна классика диэн бинарный буоллаҕына бу хамнас түргэнник ото скороска үлэлиир диэн хамнас түргэн хаччы түргэнник эргийэригэр онтон буоллаҕына классика буоллаҕына бу партнердар үлэлээннэр статустара заслуженно үрдээн бырыһыан улахан бырыһыаҥҥа таххалларыгар диэн так дальше барабыт так холоор буоллаҕына эһиги киирдигит миэстэ тыластаххытына бу миэстэҕит ID-лаах барыта как положено интернекка это кабинеппытыгар сайтка көстөр ID ананар эһиэхэ аакыт холгут барыта холоор эһи аакыт Василий диэххэ Василий Василий киирдэ уонна дьоннорун киирэн баран холоор бастакы иккис уонна сразу этэбин бинарный диэн два диэн би ол аата буоллаҕына. Икки эрэ линия үлэлиир. Икки линия. Бу буоллаҕына левая ветка диэн. Левая ветка. Бүттэ. Правая. Правая. Правая ветка. Так. Бинарная система диэн буоллаҕына холобур икки линия үлэлиир диэтим. Бу киирбит дьоннору икки линиябын хааһылаан регистрациялаан иһэҕит һэп. Хааһылаан регистрациялаан иһэҕит. Холобур Василийга үһүс киһи кэллэ. Үһүс киһи кэлбитигэр Василий миэстэ суох, миэхэ икки миэстэлээхпин уже бар диэбэт. Эһигитини ылан манна аллара дальше бу партнердар сыапочкаларар маннык регистрациялаан кэбиһэр. Ол аата перелив диэн буолар. Өссө киһи кэллэ, перелив быһыытынан эһиэхэ манна спонсортан киһи кэлэ турар. Так, дальше барабыт. Бу спонсорская ветка диэн буолар, сразу этэн кэбиһэбин бу спонсор ветката диэн буолар. Эһиги холор бу киирбит буоллаххытына, эһи спонсорская ветка бу левая өттө буолар. Бу өттүгүтүгэр дьоннор киллэртээтэххитинэ, правая ветка диэн буолар. Правая. Внутренняя ыстым просто. Внутренняя. Бу киһиэхэ внутренняя бүттэ буолар. Спонсорская правая буолла дии. Билигин хаччысын ааҕабыт. Хаамай интэриэһинэй боппуруос. Дьон киһи барыта хаччы үлэлиир. Дьыаластахтарына киһи барытын интэриэстээх, ото орохтор этэллэр хаччы эрэ ыаллаах игин диэбит курдук эбит. Ото любой киһи любой бизнеһи аһар, дьонун аһатаары, хаччы оҥостоору, иһин биир любой бизнес барыта хаччы оҥостоору аһаллар эбит. Манна эмиэ бизнес хаччы оҥостоору аҕалыыбыт. Так, дьэ дальше бардыбыт. Неделянан төлөнөр, еженедельная диэбиппит. Хамнаһа биир нэдиэлэ иһин көрүөхпүт холор биир нэдиэлэҕэ эһи хамаандаҕыт бу киһи бу киһи биэһэн чохолбоонов сыанан биэһэн PV били баарын көрдөрбүтүм дии биэһэн PV оҥордулар бу хамаанданан бүттэ хамаанда көстөннүк тыһыынча биэс сүүһү оҥордулар PV PV үс киһи улахан пакет ылбыт онтуката уже 500 PV буолла. 500 PV-лаах көрдөрбүтүм дии. Бу сылдьар 500 PV-лаах пакет үс киһи ылла. 1500 буолла хамаандаҕа объем уопсайа бу буолла. Так, хамнаһаҕайдааҕылларый? Бу малая вет это малай веткаттан улаата бу өттө суммата кыра диэн ол иһин бу кыра веткаттан ааҕыллар эт. Так, бу 510 бырыһыана Эһиэхэ хамнас буолан төлөнөр. Сразу этэбин, биир биир пиви, биир баал тэҥнэһэр Jordan икки оккуобай рублей. Оп, ыатан турабын. Дальше. Уон пиви, 500 пиви уон бырыһыана. Так, биэһэн пиви буолла. Биэһэн PV буолла. Төгүллүүбүт Jordan икки оккубайга. Биир нэдиэлэҕэ иһи оҥордугут. 2000 мөһөөк оккубай. Бу хамаандаҕытынан кытта уопсай оҥордубут эр. Онтон бу разницата бу өттө элбэх оҥордулар дии. Балар бу тыһыынча PV разницата аныгыс нэдиэлэҕэ хаҕар биэрэр. Тыһыынча пиви аныгыс нэдиэлэ уже оҥордулар. Бу өттө команда бастаан иһэн диэх. Дальше барабыт. Иккис неделя хаҕыланна. Иккис неделя хаҕыланна. Команда үлэлээн, өссө дьоннорун пакеттар атыластылар дьоннор. Бүттүнээҥи дьоннор эбии икки тыһыынча пиви оҥордулар. Хаҥаттан оҥордулар һэ баалан биэс аҕаллыбыт да пиви. Бу неделя маннык салаан кээһиэххэ. Бу хамаанда эмиэ хаҥаттан үлэлээннэр эмиэ 1500 пиви оҥордулар. Ааспыт нэдиэлэтээҥи пивилар эбиллэн, кинилэр нэдиэлэтээҕи үлэлэрэ Нэдиэлэтээҕи үлэлэрэ 2500 сөп 500. Так, дальше барабыт. Малай веткаттан ааҕылар диэппит. Малай түүр быһыллар 2000 2010 бырыһыан маннык көрүн сылан кээһэххэ. Так. 2010 бырыһыана буолар. Хаһый? 200. 200 PV. Бу 200 PV-тин эмиэ түөрт иккиһи кууга төгүллээн кэбиһэбит. Куобай тэҥнэһэр 8 тыһыынча 4 мөһөөк. 8 тыһыынча 4 мөһөөк бу неделя хамнас оҥордо Василий хамаандатын сибээстээн холбоон. Так, бу өттө улахан разницата буоллаҕына хаһый? 500 PV отуллубакка аныгыс неделя көстө. Так, үһүс неделя буолла. Үһүс неделя хаҕаланна. Хамаандабыт үлэлээтэ, дьоммут өссө элбээтэ. Бастакы неделятааҕар, иккис неделятааҕар, үһүс неделяҕа дьоммут өссө элбэх, өссө элбэх үлэлээннэр, дьон холбооннор уопсайа бүттүгэр 4 тыһыынча PV оҥорбуттар. Ким эрэ кыра пакет, ким эрэ улахан пакет, ыланнар барыта мунньуллан, копилкаҕа туолан 400 4 тыһыынча PV буолла. Так, бүттүнээҥи хамаанда. Өссө күүскэ үлэлээннэр кинини отой рекорд оҥороннор 400 4 тыһыынча 300 PV оҥордулар. Бу эмиэ холбосто. Хаҥа PV-лэрин кэндигэлэрин астаатага. Холбонон 4 800 буолла. Дальше барабыт. Так, бу үһүс неделяҕа правая ветка командата 4 800 PV оҥордо. Левая ветка командата 4 тыһыынчаны оҥордо. Разницабыт 800. 800 PV аныгыскы төрдүс неделя көһөр. Стрелка. Так, дальше барабыт. 4 тыһыынча малая ветка диэн буолар. 4 тыһыынча PV-ттэн 10 бырыһыана 10 бырыһыана 400 PV дии. 400 PV. Маны төгүллүүбүт Йордон 2 хокковайга тэҥнэһэр 16 тыһыынча 8 мөһөөк рублей рублей биир неделяҕа хайдах уумай оһуобай диэн так 16 тыһыынча так дальше хамаандаҕа сүрүлээн киирэн барыы дьоннор өссө киирэн барыахтара төһүн главное хаҕылыахха наада онтон уже көмөлөһөн көмөлөһөн хамаандаҕа түллээн киирэн бардаҕына хамнаскыт улаатан киирэн барар һэ соответственно бу киирбит дьоннор кэннэрэ эмиэ оннук үлэлиир эмиэ неделялара туспа ааҕыллан киирэн барар көмөлөһөҕүн бу дьоҥҥо көмөлөстөххүнэ эйиэхэ эмиэ үчүгэй ол аата дьоҥҥо көмөлөстөххүнэ онтукайыҥ билэтэллэрин курдук үс төгүл эһиэхэ үчүгэй буолан кэлэр бу 10% диэн тугуй диэхэ били классикабыт дьэ манна киирэр диэххэ так партнер диэн П диэн партнер диэтим һэ партнер аахсар бырыһыана бу бинартан 10% менеджер үрдээн үрдээн иһэллэр менеджер кини 15% так бронзовый диэн бронзовый директор аахсар бырыһыана 20 бинартан аахсар так серебряный директор серебряный директор аахсар бырыһыана 22 золотой директор 23% дальше бриллиант киэнэ бриллиантовый директор 25 бырыһыан бу так бу маны хамнаһын барытын партнер бырыһыанын аахтым 10% маны хурлаа 10% 10% 10% статус көтөбүллэн дьоҥҥо тэлбээн так бинар хамнаһын 10 бырыһыанынан аахтым эһиги олааны холобур партнер буолбакка бронза 20 бырыһыаннаах буоллаххытына бу хамнаскыт холобур бу үһүс неделяны ааҕа көрүөххэ 4 тыһыынчаттан 20 бырыһыана 8 мөһөөк 800 PV буолар төгүллүүбүн 42 хоккуойга тэҥнэһэр 33 тыһыынча 6 мөһөөк көрдүгүт 16 10 бырыһыаннаах партнер. Бронза буоллаххытына 120 бырыһыаннанаҕыт. 833 тыһыынча мөһөөк нэдиэлэ хамнас ааҕыллар. Онон төһө кыалларынан бу статускутун улаатыннарыахтааххыт. Партнертан бриллиаҥҥа дылы. Пока менеджер, бронза, по порядку серебро, золото и так далее. Партнер статус туһунан буоллаҕына бу классика бу манна ойуу көстөр. Менеджер диэн биэс партнердаах 8 тыһыынча пакетынан киирбит дьоннор ковайынан. Бронза диэн биэс менеджердаах 100 бырыһыаннаах. Серебро диэн биэс бронзалаах хамаандатыгар 22 бырыһыаннанар. Золотой директор төрт серебролаах, 103 бырыһыаннаах. Бриллиант үс золотой директордаах, 105 бырыһыан. Классика плюс бинар. Так, салгыы барабыт. Үһүс вознаграждение көрүҥэ чек от чека диэн. Чек от чека. Еженедельно. Ол аата буоллаҕына эһиги ыҥырбыт дьонноргут хамнастарыттан компания эйиэхэ бырыһыанынан харчы биэрэр. Так, маны көрөр буоллаххытына бу эһи ыҥырбыт бастакы поколениеҕыт, иккис поколениеҕыт, үһүс поколение диэн эт. Бастакы поколениеттан эһи партнер, вип-партнер, менеджер буоллаххытына 10% ылаҕыт. Ол аата буоллаҕына манна бастакы ыҥырбыт дьонноргутуттан хамнас ыллахтарына, онтон лично ыҥырбыт дьоҥҥутуттан 10% эһиэхэ компания харчы биэрэр. Так, бронза, серебро буоллаххытына иккис поколениеттан ылаҕыт 10%. Золото, бриллиант буоллаххытына үһүс поколениеттан эмиэ 10% ылаҕыт. Бронза буоллаххытына бу икки поколениеттан ылаҕыт. Золото буоллаххытына үһүс поколениеттан барытыттан. То пока менеджер буоллаххытына бу поколениеттан да ылар үчүгэй диэн. Ити курдук. Активационный бонус диэни дальше барабыт. Эһиги хамнаскыт ыйга 12 тыһыынча алта мөһөөктөн үөһэ бардаҕына, таҕыстаҕына 12 тыһыынча иһиттэ мөһөөк, 13 тыһыынча буоллаҕына эһи активация оҥороҕут. Икки бальзам 4 тыһыынчаҕа атыылас темалар. Ол аата активация оҥордубут 12 тыһыынча алта мөһөөктөн таҕыстаҕына эһиги хамнас ылаҕыт. 12-ттэн үөһээ холобур сүүрбэ, чордон, биэһэн, алтан тыһыынча оҥоруллаххытына ыйга 4 тыһыынчалаах бальзам ылыахтааххыт. Так, активацияҕа. Онтон эһи хамнаскыт 84 буолла. 84-тэн үөһэ барда. Эһиги аҕыс тыһыынчаҕа 4 бальзамна ылыҥ диэн активация оҥоруохтааххыт. Дальше барабыт. 160 таҥас тыһыынчаттан үөһэ бардаҕына 12 тыһыынчаҕа алта бальзамна ыл диэн. Если больше 336 тысяч хамнаскыт улааттаҕына ыйга 16 тыһыынчаҕа аҕыс бальзамна ыл диэн. Таһаам улахана бу диэн. 672 тыһыынчаттан эһиги хамнаскыт ыйга үөһэ таҕыстаҕына 12 бальзамна атыылас активацияҕын оҥор диэн буолар. 672 тыһыынча ыла сылдьар киһи 104 тыһыынчаҕа бальзам ото үөрэ-көтө олорбо. Сөп. Өйдөннө дии? Активация диэнник буолар. Отон самое главное бу бальзам түөрт, алта манна пивилар аҕаллаллар диэн эппитим. Ол пивиттэн эһиэхэ бырыһыаннаһаҕыт. Бырыһыаннаһаҕыт. Дьон активация оҥордоҕуна ол бырыһыаннара быһыйдаллар бу улахан баҕайы график ыйдар. Партнер, вип, менеджер бу эмиэ статустар бардылар. Партнер буоллаххытына активация дьоҥҥут оҥордоҕуна бастакы көлүөнэттэн 10 бырыһыан, иккис поколениеттан 5, ол курдук улаатан-улаатан бронза буоллаххытына бастакы поколениеттан 10, иккистэн 5, үс, икки, икки, биэс поколениеҕа дылы иһэр, пятое поколение. Дальше улаатан эһиги золотой буоллаххытына ахыс көлүөнэҕэ дылы, даймон буоллаххытына тоҕус поколение дылы активация оҥорбуттарыттан эһиэхэ бырыһыан ааҕыллар. Бу бырыһыаны барытын эбэн көрөр 15, 18, дальше, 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 дальше. Буолунай бырыһыан буолан таххар дии. Манна хаамыы улахан хамнас манна сытар. Тоҕо диэтэххинэ, эһиги бастаан киирбит дьонноргут маннык элбээн-элбээн буолуна киһи буолар түмүгэр ол дьоннор активация оҥордохторуна ыйга хамнас буолан кэлэр эһиэхэ. Так, бөһүс вознаграждениебыт вояж диэн путешествие. Бу курдук үчүгэй курорттарга компания эһиэхэ подарок биэрэр. Серебряный директор статуһун толордоххутуна. Бу бириэмэҕэ 31 декабрьга дылы эһиги серебряный директор статуһун толордоххутуна Кытайга Хайнань диэн островка Санья куоракка курортка путевка биэрэр. Так, путевка бесплатный компания уотугар. Дальше барабыт. Алтыс вознаграждение за развитие лидера диэн, то дьоннорбутун хайыннаран эһи статуска таһаардахытына компания эмиэ подарок биэрэр. Эһи ыҥырбыт киһигит серебряный директор буоллаҕына, Тёрдон 2000 премия быһыытынан биирдэ бэриллэр. Сөп. Золотой директор буоллаҕына, улаатан улаатан онно көмөлөһөҕүт эһиги. 146 тыһыынча премия. Манна условията диэн маннык. Серебряный директор киирдэ. Киирдэ серебряный директор буолла үс ый иһигэр. Тёрдон 2 тыһыынча ылаҕыт. Онтон үс сыл киһигит золотой директор буолуоҕа. Алта ый иһигэр буолуон наада эһэ. 146 тыһыынча эһиэхэ подарок. Премия единовременно диэн. Лидер үүннэрбиккит иһин. Хэттис доход көрүҥэ лидершип диэн. Манна буоллаҕынан хаамай үрдүк вознаграждение сылга биирдэ бэриллэр. Сыллааҥы товарообороттан биир бырыһыан бу лидершип, то есть хаамай үрдүк статуска тахсыбыт дьоннорго компания подарок биэрэр хаччыннан. Так, вознаграждение маркетинг план барытын кэпсээтим. Главное аҕалыахха наада. Бизнес аҕалырга то почти с нуля аҕалаатыгыт. Холоруолаан эһиги, киирдигит пакетынан холор аҕыс тыһыынчаттан аҕалаах буоллахытына эһиги улаатан улаатан үлэлээн үлэлээн дьоннорун ытыктаан ол дьону кытта көмөлөһөн эһиги улахан маһуумаатаххаат бу 672 тыһыынча. Уонна бүтэһигэр этиэхпин баҕарабын бириэмэни сүтэрбэккэ киириэххэ наада диэн. Киирээри бэлэмнэһэ сылдьар дьоннор баар буоллахтарына то сүбэлиибин бу партнер уонна менеджер диэн пакеттары көрөргүт наада. Тоҕо диэтэххинэ бу партнер диэн аҕыс тыһыынчалаах түөрт бальзам кэлэр, ол аата икки комплект. Эһи киирэҥҥит буоллаҕына бастакы пока бастакы комплеккытын иһэ сылдьыҥ. Тоҕо диэтэххэ продукция кэлэр күүтээһиннээх. Эһиэ баҕалаах киһи кэллэҕэ, табаарыс кэллэҕинэ иккис комплеккытын иэстээн эрэҕит. Кини сакааһа кэллэҕинэ бу склакытыгар төптөр ылаҕыт. Онтон өссө үчүгэй пакет бу менеджер диэн баар. Менеджер диэн 35 тыһыынча көмөһөктөөх. Любой бизнес аҕалыырга стартовый капитал иһин биир наада 35 тыһыынча көмөһөктөн это кыра сумма аны бизнес аҕалыырга. Манна буолла бу пакетка эһиги уон набор ылыаххытын сөп бальзам, нано бальзам. Биир наборгутун бэйэҕит иһэ сылдьаҕыт. Уоннаах наборгутун маны баҕалаах дьоннор кэллэхтэринэ кинилэргэ пока иэстээн эрэҕит. Кинилэр заказтара кэллэҕинэ ыскылаакытыгар төптөр ылаҕыт. Онтон өссө киһи баҕалаах киһи кэллэҕинэ кинилэргэ эмиэ иэстиигит. Оччоҕуна дьоннор түргэнник результакка таххаллар, дьон кэлэрэ түргээтэр. Скорость эбинэҕит. Өссө биир хаамай ыксата биричиинэм диэн бинар диэн баар. Ити бинар диэн буоллаҕына Үчүгэйин өссө биирдэ көрдөрөн кэбиһиэм. Бинар диэн би диэн би ол аата два диэн. Олор киирдигит место ыллыгыт манан вы диэн вы көр олорор киһи олор киирдигит. аҥаардаатым. Бүттэ буоллаҕына левая сторона ветка диэххэ, бүттэ буоллаҕына правая ветка диэн баар. Правая, левая. Бинарга первая и вторая ветка диэн эрэ баар. Үһүс ветка дии маннык солнышко диэн көҥүллэммэт. Тоһуох. Так, дальше буоллаҕына бу киһиэхэ баҕалаах үлэлии сылдьар киһиэхэ дьоннор кэлэллэр. Ну, давай биһиэхэ киирэбит, регистрацияланабыт, бизнес надо диэн. Маннык кэлэллэр. Бу дьоннору бу манан киллэрбэккит. Бинар быһыытынан кинилэр мана киллэртиигит. Бу киирдэ, бу киирдэ, бу хаһыс? Үһүс киһи. Төрдүс киһигитин баланс тэҥнээх манан уган биэрэҕит. И так далее манан дьоннор киирэ тураллар һэ. Мин иһитинэ ыксата биричинэн диэн бу дьоннор киирэллэрин күүппэккэ бинар иһитин күүтэн турбат. Киһи баҕата киирэ туруоҕа. Эһиги сразу манан миэстэ тылан кэбиһиҥ. Сразу миэстэ тылан кэбиһиҥ. Холобур, Оля диэххэ. Оля манан миэстэ ылла. Оля диэн манан үчүгэй. Оля киирдэ, миэстэ ылла. Кини бу переливка киирэ турбутуттан кини выгодата диэн барыыһа аҥаар өттө баар. Левая сторона, левая ветка уже оҥоһулунна. Кини бу правая өттүн структуратын тутар. Уонна ман неделя аайы хамнас аахсан киирэн барара. Неделя, неделя, неделя. Сүүйбэт да. Онтон өр баай күүтэ сылдьыбыт киһи күүтэ сылдьар, күүтэ сылдьар, чэ киириэм диэн маҥан киирэр. Киирдэ, кинин уолаана бу киһи манан регистрациялаабыт эппитим курдук манан гыныаҕын миэстэ хоох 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 ким хаамай манан сыатышкатыгар манан регистрациялаата. Бу киһи киирдэ, Киирбит этэ үчүгэй, но эрдэ киирбитэ буоллар бу киирбит дьоннор һэ бу үлүгэр киирбит дьоннор барыта киниэхэ ааҕыллыахтаах этэ холобур манан киирэн хаалбыт эбит буоллар сразу эттилэр сразу киирэн хааллахха наада оччо бүлүгэр дьоннор команда кини левой веткатын уже обеспечигинэн кэбиһэр кини правая веткатын үлэлэтэр таҥар так хомуйар Так, кини иһин киирбитин иһин кини үлэтэ манан хаҕаланар ото туох диэн. Кини үлэлээн иһин биир эмэ бинар үчүгэй диэн. Бу эрдэ киирбит дьоннор эми хитэн ылар. Холобур бу киһини көрүөххэ бу киһи киирэн маан тугу да гымматах буоллаҕына, бу киирбит киһи үлэлээн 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 уже бу киһини то эрдэ киирэр диэн буотах. Бу киһини хитэн ылла. Но сразу киирэр бу үлэлэтин эмиэ көрүөххэ наада. Ол иһин ыксатабын дьоннору. Система маркетинг план бинарнай, ол иһин киирэ туруохха наада. Сөп, уонна дьоннор маннык гыналлар. Киирдилэр, уонна бэйэлэрин кэргэннэрин ыҥыраллар, оҕолору миэстэ ылаллар, өссө табаарыстар эмиэ миэстэ ылан кэбиһэллэр. Бу үчүгэй диэн бу перелив, мана дьоннор киирэ туруохтара иһин биир бинар күүппэт, иһин биир дьоннор киирэ тураллар. Кинилэр бөлөттүүлэрин үлэлэтэр туохтаахтар үлэлэр чэпчээн биэрэр. Бу случайга левой өттүлэрин оҥорон биэрэллэр. То диэтэххэ правый өттүлэр уже бар турда. Манна уон тыһыынчаннан партнер уже киирэн регистрацияны турда, кинилэр бу аҥаар өттүлэрин туталлара хаалар. Онон эрдэ киирэр отой үчүгэй. Онон ыкса зонна телефон кварталлара бар. Чэ, ити курдук. Пока